Manúiccún eén kiyólla óiye, hotá honikka no buzér. Manúic yián kiyólla endilla óiye de. Manúic kiyólla iín kessú no siné de, háiwanor zuk loi giyói. E kemot sailé héçe héndilla, e kemot sailé héçe héndilla, Malaysiar kemot sailé héçe héndilla. Iín kiyólla óiye manúic iín. Yián honikka no tuar. Añárattu honikka endilla, e hotá hoóinna nái de, añárattu hámaha lidar uggúa laibo, lidar uggúa niyalo. Bekkúne ek hotát hoói. Hé, no, no gorér. Zar zar bosé sese, zar zar bosé sese, zar zar bosé sese, zar zar bosé sese. Bout hoóisalam. Lidar sára tuáñra honikka kessú loi no faribá. Lidar sára borbad goli no faribá. Lidar sára honikka giyan no zaibo. Lidar sára honikka de asé, tuáñrare de asé, modot no goribo. Lidar sára. Buijjó na? Toi lidar hodún kuwala din, de hono lidar no. Tin de asé, lidar nam diye de ham nai itarattu. Itarattu monsa de Ruáingar kengori besiyum. Yá Moge ki hoór? Yá hortal goredde Moge, Mogor baiya fuain, morot fuain, gura fuain, dhoóñr fuain, bekkúne hortal goredde. Eçé luma moiccí nai, giya nai, Ruáinga nai. Ín Bangali. Toi era activist kuwala de híine, ítara Bangalire hoódde ki, ar Mogore hoódde ki, añára tarar fúañti táikkum. Añárare lidar banai diyé, Modon Boccu. Añára tarar fúañti táikkum, Mogor, Mog, añára Mog, añára to fúañti táikkum, añára Mog asé, añára yó así, añára táikkum, fúañti táikkum engor. Yá Moge hoódde tuáñra eçé nai. Mottú hottóttor dhoóñr dhoóñr gail hoó faro, hottóttor hotá hoó faro, no faro, no hoi, no hoó de. Ó baáre, keén lage de, endilla honikka cánti no fadde e zagar mazé, Mogore de asé mala haçai de, aijó foijjonto, aijó foijjonto mala haçai de Mogore. Añára kún háiye de ítara? Añára rañdiyar háiye de ítara re? Mani de asé mala haçai de. Ettór begairot, ettór beyadob ól. Tar bade ar asé né? Toi tuáñra hone, ke saite hone kengori dibo? Gairot ham ekká de no gorór. Malaysiar mazé ki faicce, gula faicce né, kela faicce, hoi no farom. Malaysia zar de, ek hoza Malaysia zar goijje, ek hoza Malaysia zar goijje, ek hoza Malaysia zar goijje. Allah hoiye mozin zodi no dóro, Allah hoiye mozin Allah rasta kúli di mozin zodi no goró, duniya uñth gori fariba, foran di feli sai fariba, mani asé, tuáñra cánti no faiba. Hono zagat no faiba cánti. Hono zagat cánti no faiba. Tuáñrare jonnotor rasta kúli diye, jahannamor rasta kúli diye. Toi jonnotot zadde honnúa, jahannamot zadde honnúa, Allah sar. Jonnotot zadde honnúa, jahannamor rasta zadde honnúa. Allah sar de mane bekkún diyare. Jonnotor rasta óile jihad goron. Jihadot zon. Jahannamor rasta óile jihad no gori zon goi. Héçe Allah no zane niki, no zaibo niki? Allah no deker niki, héçe zodde. Allah no deker. Toi ekkán hotá hoi onora, tuáñra buzó no hoi no fari. E hadisor hotá hoi ekkán. Yunus aláihis salatu wassalamore Allah hoódde itarare de asé kalmar dawot de. Tar baade en hoiye Allare, Allaye. Toi Yunus aláihis salatu wassalame kalmar dawot diya cúru. Kalmar dawot de, maincé no mane, kalmar dawot de, no mane. No mainte, no mainte, no mainte, toi Allar almot zai hoiye goi de hondilla, hoóde, "Ó Allah, itara de asé kalmar dawot dile itara no fune, mor hotá no mane." No mane, no mane, no manile, aiyédde háilla azab aiyér buli hoó. Aiyédde háilla. Zeto moza hoiye, Yunus aláihis salatu wassalam de asé hoiye maincóre, "Tuáñra zodi mor hotá no mano de óile, aiyédde háilla azab aiyér, tuáñrare azab dibo Allaye." Zeto moza hoiye, toó no mane. Toó no mane, ar roi giyói, rait giyói goi. Binna óiye. Binna saade azab aiyér. Binna saade azab aiyér. Toi dhoóñr asé de ítara, farar dhoóñr asé de ítara, hoódde ki eçé de azab aiyér, giya iye de asé, Yunus alaihissalatu wassalame hoiyé de asé, azab aibó buli hoiyé de, yá de azab aiyér, yá keén óibo? Hoódde Yunusoré tuwó. Yunusoré tuwó, Yunusoré tuwaite, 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 honikka tuwai no fa. Yunuse ziyán hoiyé añára mainnúm. Añára azab ibá bordac gorí no faijjúm. Yunus de dáiye goi raittiya azab ibár dhore. Azab ibár dhore raittiya dáiye goi. Toi ela manúic faijja maincóre dhoóñr goiyé, farar dhoóñr goiyé hoódde bekkún aijjó óiye de hoódde óile ar manúic, manúic farattú niyolo. Order goijjé, order goijjé de nilé manúic bekkún nili giyói. Nili zaiyóre de ekkán usulla mikká zagat zai, tela, tela zagar mazé zai. Allaré hoó cúru di, "Ó Allah, añára bordac gorí no faijjúm, añára Yunuse hoiyé bout din añára kolma, Yunusor kolma foijjúm. Tar baade asé, añára Yunusoré tuwai no faijjúm." Yunusoré tuwai no far buli hoiyóre Allaye ki ar motoi Yunus tuwai no farar boiyar ibá hoçé giyé goi? Yunus alaihissalatu wassalam gat farar de eçé giyé goi boiyar. Yunus alaihissalatu wassalam gat farar de eçé giyé goi, eçé zai eçé asé, yá gat farar. Toi kisti de asé, gori de asé, faní uçér kistir mazé. Toi kistir mazé zeto faní uçér, mazí hoódde, eçé giya faf kone goijjé hoó. Mazí hoódde faf kone goijjé hoó. Toi honikka no mate. Hoódde lothori do. Lothori diyé. Engori tulliyaré saá de Yunus alaihissalatu wassalamor nam uiththé. Ar motto diyé, ar motto tullé, ar motto ibar nam uiththé. Toi hé tuwar mazé hók hotá hoiyé. Hoódde mui goijjé de faf. Mui goijjé de faf buli hoiyé mottor maincé doriyaré mela maijjé doriyat. Doriyat bóli mela maijjé. Te masé gilde hín tikka tikka no hoi, tikka hín hoó no forer. Asól ziyán hoó forer ziyán hoi. Toi tuáñra de giya zor goi, mani Malaysia zor goi, héçe tufan héçe no zaibo né ki? Malaysia zor goi de héçe tufan no zaibo? No zaibálla foran basaibálla to zor to, yá foran basibo né zor gom gorí. Tar baade íbar bosót dók giyé goi, zene bó goi. Aiccé de ar farar mazé aiccé, idú lamba hoñtté cúru mari asé, farar mazé aiccé, saá de bekkún musolman ói giyé manúic. Buijjó né? Toi Malaysia de zor goi tuáñra. Allaye hono añáráre eçé dóribo né? Eçé hono osubida goribo né? Añára eçé aiyóre hono añára zodi honikor hotá no mani de óile añárar uore musibot aibo né? Ín báfa no foitto de no né? No báfe de no né? Toi yá giyé de re azab. Eçé zibá niki Mog loi larái goitto hoil, larái goitto hoil de Allaye. Jihad goitto hoiyé de Mogore, Mog loi, Borma loi, jihad goitto hoiyé. Jihad no gori zor goi de. Jihad no gorí de to dór goi, azab hín aiccé diya, Malaysiar uore, ya Bangladecor uore, Bangladecor eçe aibo, beci deri nai, eçe aibo. Jihad no gorí, dondor hába hoódde, seçor fuçai fuçai bokku bóri óde kemor modé, ínor azab aibo, azab no aibo de no, aibo hámaha, Allah di feçaibo azab. Ín azab di feçai diya. Larái gorar haçahaçir mamela aiccé de Mogolla, óiye de añárar uore. Allar hókum Rosulor torika loi zodi larái goille, hér bútore Allaye no saibo niki? Allaye no saibo? Ín de asé emtihan no né? Larái goittó, fara fara ba fura diyaré, ekkulo fargar din emtihan no né? Emtihan goijjé no né tuáñrare? Bekkúnore emtihan goijjé no né? Tó emtihanor mazé fas kiyá no? Emtihanor mazé, manúic asé, jihad goríbar manúic de no nai. Nakkaile dul goríbo, ítara jihad no gorér, ítara no goríbo buli jihad. Moloi ókkol. Ó mane, hotá cíya gori zagói mottú, hotá cíya gori zagói, cíyak, cíyak. Zirú beçir fuain de honódin gorí faribó né, zirú beçir fuain añára. Añár ma zirú, añár dadi zirú, añár fu zirú, añár hála zirú, añár bekkún zirú. Toi eçe añára bála hottú nilum. Bála mane nili faijjum né. Bekkún zirú. Zirú, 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 ek hotá zirú. Zibá saiba ziro, moulovi biya goijjé híba ziro. Dorbace biya goijjé híba ziro. Kiccú nai. Hé, tu fuain suain odde híne, híne ziro ni ore deri. Are ya zoutuk loi lor. Ya zoutuk loi beçi ailor de. Zoutuk loi diya, zoutuk diya foribo bole. Ettú héçe, hínottú, hínottú fuain odde kene baba lage. Í fuain ottú fuain óile kene baba lage? Ín buzí sailé bicí, bicí lamba lamba aái zagói hotá mottú. Bicí lamba. Ziro beçir fuain de no faribó honodin. Zeddúr fonná asmanor fofal mar fofal goi, mogor ziro beçir fuain. Ita adob kaida hono kessú no cíke. Kúde cíkke de ki? Foicá. Haram, haram gor, harami gor, gor, zeén goribo gor, gufes goi. Mone hoile cúoror gus fokin, ila hámaha foicá lager de. Moloi goi, bangal goi, zeéi goi. Foicá lager de. Abu, yáni, Cuáippa, tar baade asé Jamailla, tar baade asé giya, itar nam no hoói, for gori fora zagói. Hín fonná foijjé hoór de no ni? Hí fonná fori aré, hítara zane morudut kella giyé goi. Híne fonná fori morudut kella giyé de, ziro beçir fuain de, ziro beçir fuain de. Ma óiye loti, mattú mar hono kessú, Islamor kessú no ba. 20 bosór baade Islam laf faiyé de tara. Añárar koume 20, 30 bosór baade, fonná foijjé de tar 20 bosór baade, 30 bosór baade Islam laf faiyé de. Beçe yó bekkún no. Fonná fori aré, ere kessú bekkún laf no ba. Bicí foijjé de tara foijjé laf faiyé de 20 bosór baade. Andolon anaçi roi giyé goi. Anaçi beçir fuain anaçi roi giyé goi. Hotá edduggún no aiyé de muttú, hotodilla aiyé, aiyé rasta etodilla no. Dóre de bóle, hotá goijjé fuain de, bafore dórer goi. Baf giyé de, baf giyé de Malaysia. Ó de baf kare, Malaysia giyói. Tui yá dóribo kare? Iba fua cóitan ói giyói. Mar dóra foredde. Ere yá guli bese de Saudi Arab modde, uán yá nicá bese de. Yá sobor gorí dile, ane mane, toi yá ma bafe ki hoór, ó futan, hoijja no diyo. Hoijja tui no diba. Sobor gorí diba, futan, ane maribi, hoijja no diyo. Yá tui daicco. Hoijjar ze muhúrto daicco. Yá hoijja asé na ar? Kiyólla sobor gorí dile ar aine faredde. Ikká saine faredde. Dui sair fañs gos sobor fua lof faiyé de, ze dunu lof faiyé de, dunu foila sobor gorí dito. Ere guli besa taito ne, en gom gom fuain hóraf gorí feledde. In besi are, in hábai are. Buijjó né? Toi hín ma bafe hoi no fare ki? Ma bafe bekkúne hoi fare. Guli besi foicá lodde hín. Ma bafe hoó de añárattú gari lager. Ma bafe hoó de añárattú bíça lager. Jahannamor rastat duñredde hín hoi no fare. Jahannamot zaibo de hín hoi no fare. Hone gore de rasta hóraf, jonnotor rasta de jahannamor rastar mazé hone félai de ma bafe. Jonnotor rasta félai de hodún asé, jahannamor rasta félai de hodún asé. Ma bafe. Toi Borma wala zedún asé, héçe bekkún jahannamor rasta duñredde. Mogor fuain, ói montor iba musolman. Dui sair mac, fañs mac óiye, ek bosór óiye, í musolman. Toi hínore giyan óni mucrik hone banaiye, bafe bad de, maye banaiye de. Zettót mazé mat fuitte, fúañti ela giyan loi zargói, kiyangot. Ítara sóida gorer, fuaiyó gorer sóida. Tar baade mucrik banai félaiye maye. Yíayo héndilla, musolmanor bútore héndilla. Musolmanor bútore ar dhoilla no. Musolman buli, uin buli hono hotá nai. Tar baade jahannamor rastar mazé ma bafe félai der. Jahannamor rastat. Hé? Buzí so bái, ene ókkol, hotá homor din hondilla óile no, só gom gorí. Fuaindóre hedayet dito hoiyé de ma bafore, ma bafe ki hoór Islami. Umar Abu Sufyan in no goris. In goille de asé, jahannamot zaibi goi. Ricwotor foisa no anis. In jahannamot zaibi. Maincé sur gori no hais. In baf mattú mana gora no foribo né? Sur gori ere hono sis no anis. Raitta fara no berais. Raitta fara no berais. 10 baze górot táa foribo tottú. Nomaz fora foribo. Hámaha. En hoilé maye zodi hoó de hoilé maye sailé, hámaha hámaha fua óibo, nomazi no óibo né? Hámaha hámaha fua óibo, de asé Islami no óibo né? Hámaha, hámaha, abbar hámaha. Fua óibo hóraf ói no faribo. Kiyólla maye rukibo de etolla. Toi añára farar mazé baizaror ain asé riya. Horozoli Noa farar mazé. Toi ekdom ziranor mazé hattó sori óiye. Acin zera to hattó suru goijjé, ziranor maincé. Abdul Nobi bole, Abdul Nobi hattó suru goijjé. Eccima gorowa. Hattól sur gorí hoçé aijjé, dulor giyanore tucor haijja mogol aijjé. Hattól sur gorí. Toi tar ma hattól hono nilo, hattól hono nilo, suar hono hoillo, sur goillo, hono en hono fuar ar. Abdul Nobir bafe aiyar hoó de, hattól hoó de añáttu giya ele Abdul Nobi hoó de sur gorí loi giyé de. Hoçé aijjé, hoó de tucor dhalor mazé. Tucor haijjat. Tucor mazé haijja mogol aijjé goi. Abdul Nobiye. Bafe si dehái de. Tar bade itará zaiyóre, mane asé, saá de ói, hattól eçe aijjé de ói, loi aiccé. Añára zomana no, añára arekka sóot óitam bóli añára dekítam. Ebe farar hotá hoiddé, suror hotá hoiddé. Bafe dehái diyé, yían loi ar sur, fuaye ar sur no goré. Yían loi ar no goré. Añára farar mazé arekka hotá endilla.